lihin pen ang tumhan kajero kadom lam than thia prang nili son nang tum manang than lang BJP tu medi mek reng lorang bacu bai na tum theklong le ne seta nili ke theklong मोदी की चिपिंडा की लॉजलों गदी मोदी है तो मुमकिन है बुबडी मोदी दौलत है आयाता उन लोगों लासी जोंसी उन दे प्रोग्राम हेडी ने पेचरसी में थान पेजी पिनी पेनमा लासवा लांग बोंग फान आगलोंग बचपलांग दे उन प्रोग्राम ते ने पेचरसी पेंचो बुबजी उनजी ना बीजेपी तुम इंदे लगे मोदी है तो मुमकिन है प्रोग्राम तुम क्रोय मा रोके इंदे लगे नंबर चो बाय का लेलांग मा नंबर चो बाय लगे दी Lasi Prime Minister masih kacu baik pulang te tuliram rohang ke bad delu lagi kacu baik lok sinang tanpu patumi hejong Facebook page long thelong lo council kupilo karbiang long de budi karbiang long de pulang te karbiang long ko poson si keman ma ko poson si council ki kim ma furki molam si jethane gedi furki molam ma bepilo ke theng tab lok lo bolo de konasi ituma arat ke tum kiri lang de lasi BJP long dun bom lo pulang te itum ke kiludun lok lo lasi tum BJP long dunang lo lasi nonili piti hek po athima minute phobet ke de lasi nonili kan je kan tum mangala heno ile tum sar pen itum manang than ve lo de 6 schedule thela lo di 6 schedule lapun ni arbinat bangke Indian Constitution la bangso Indian Constitution arlo si la 6 schedule ta dodun lo la ke to ka bangke chini lo di la pu kucing choi tan bangai ho Dr. B.R. Ambedkar la bangso Constitution ke to ningkan hinira cyclone crazy ni krener ke Komada phalo la na che padu pike Ambedkar hai koma phalo na che padu pike ing longa so phandi itum kroy kredet nahi mante kroy vek nahi lapen tangka kepidam 6.4 million atangka lokang cap lapen ahin nahin pen kaprek jat kecaria ron kilang dam kitar lip dam pensi 6.4 atangka bangke latum pidam lo ko anne ni tum phanangkang honju ing longa so tom phan non lapuan itu maphan nangkang hon pipian lapot labang so 6 schedule ing long khai tum do ver nang jipu ang deng ping koya long kito kateng pen ilitum ing long so phan jakong pilu tame jakong pidera pita ke ja tum ke thek phela jo ilitum ki vira long sido koklo di ningkan hinira ciklo jon crazy ra ni krener kep ko marapanola nalitum ningji bitha pini iletum un bosonde Ambedkar a photo se iletum ladak bisi tum mai chengcha prang etum al phanchi ki mo ponang je polu setame chok loi tum kachini pon pe polo asi ke bang jinang arni abangke iletum alang le phan ningching sampen chikimo ponang je lain lu pitiek pom lapen iletum ekhejong si chipejok ji pulotang te elong rijong si chipejok ji pulotang te elamik ki jong si chipejok ji pulotang te iletum constitution mate labang sod det ke caria ron alam itum kroy vek nei labang sod det ke caria ron itum ke kroy thek te pena joksi pini kar biatum an kang chirpen thinalo Chennai Bangalore kacang dadam pena det budi lang chenele dak itum karbi ang longalong itum theglong Facebook social media nona ka active pika posi itum di ani sihata amahang chal che dadang lo ke kang lo train station pen komatong ke thenglang lo ne konatong kang doi phedone itum karbi itum jin sumeme kopia posi itum thina ko lasi aron ke dolo tema seta halanang ki jadang tekti polotang te itum aron nang pitan seta amek cicar celu don mari itum kalima kanang ding lasi neli kaida puber ile tum constitution hello de constitution is the only window to see the world de labang so get kecaria ron hello
itum aphan angkrak kopi piaja kong dumapu ilitum kace cari ari sinu ilitum labang so constitution ilitum porhilo pulotangte cingilo pulotangte ilitum karbia khaifan kopi piaja kong duma halabang itum cicar teku munira tumda itum hemalo nang bengcok lapen hemalo nang bikopen ing habing kirhat pulotangte itum hongge kopi makado itum cicar cegedi cicar cik labang so constitution ilitum pulo pulotangte ilitum cicar kalima kalang lasi abang putil tame jong si karbia khaireng nang ji lapen jok nang ji pulotangte ilitum labang so constitution pan itum kroy vek nang ji lapen ilitum apa ilitum non kimang bom angdeng pihini angdeng so trok sibel votalis kang than ajak kong tame sik sidula long sidulu labang so sik sidula ajak kong pen itum enten ilitum cari pon theklo pulotangte itum ke mangjadim le vekpo lapen ilitum 244A labang so autonomous state ilitum Indian constitution lo nang panongpi labang so ilitum akemang ta ilitum chundampu labang so aron ilitum kroy pe minoto la kroy lo pulotangte ilitum karbia tum tame puthap kacing jok thue di ho itum bab bi theng piarong kacing jok ason itum arve chok sim lo te di itum lirseng ilitum ke plan ki tum thekdonopo itum asomar lo chali tum thekpo paprang tum thekpo ke thekere aphai tum long nang bapu ke thekere aphai nang badlo pulotangte ilitum adyat ke kisung pen tum jok ikpu lasi don malia tum ningkan chok si kebra ke thom penengan ilitum ko pia pasi itum akang tinglong dunangkok ke donangkok alam thebang galano itum asong jatum lam dame che damun thekederlo hangdum thekederlo 244A pamchalo dake thek ko busam si itum ke palong nai ma ko busam si itum ke pachu nai mahala thekeder setame pi ilitum ko pai ke me ilitum manang ke japora bang ilitum a leaders no ake ai sar jai katha de alangli ilitum phan nan ke japona to warning theklong lapen alangli phile tum dun no plotangte itum ki chunche dat nang jalla mabe ne aprang si ilitum APSLC tum counseling ilong na ilong le det pusitame angdeng pihili angdeng so troksike Guwahati High Court along ilitum PIL PPN nitum cepa hadatlu ante laki chun galilama ruling government halabang sohut aripta katum Congress government tum CM tuliram rong hangsi halabang sota carilo non ta BJP ota alangli carilo tangte ang hori ni talapi aja kompi talapi alangli ku people of Texas ke pahaya lo kadi herak nang jadi dong eke lasi ni tum aja kong abi tingkenda labang so a constitution labang so a 6 ni tum kacikipen ajok ni tum jakong longlok ante nilitum jongsi ang hoy kang nilong lo plotangte dabi ko pila siksi dulu pen Indian constitution lang ketok ken tum pecun lapo lake lake ni pinisinang itu matheng no ni cicak tekang lo lapen itu masara long si ilitum abutung pen ilitum kai kita me jakong pidunapu lapen jakong ki pidun jiga nilitum jungjung ke ule athe nali tum si jakong do nali tum si recokang na ya jakong do nali tum invite de lo plotangte puthot nali tum bai tum maning ke hang ateng pen itu mas 6 do lapen itu 244A hem prega bangke tum vanun pu lapon than sinililam theng ton tok kadom